Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka, tampil dengan gaya rambut berbeda saat kali pertama muncul di publik seusai menjalani isolasi mandiri, isoman, selama 16 hari karena terpapar COVID-19 sekaligus demam berdarah. Kerja mas. Saya rada lemes. Kemarin sore Sabtu mas. negatif. Aku di swab pengen 6 positif terus. Hah? Kemarin. Hari Sabtu mas. Soalnya apa? Covid karo demam berdarah. Rodok suwe mari. Tapi ra apa-apa. Dan besok udahan, Mbak. Besok udah ngantor biasa. Kondisi keluarga Sehat semuanya negatif, Pak. Berapa hari total isoman? Iya ya. 14. 15 lupa. 16. Suwe banget. Besok nggak ada ngantor lagi. Yes, tenang gue. Gibran memotong rambutnya dengan gaya side part, yakni gaya rambut tipis di bagian samping dan agak tebal di bagian tengah dengan belahan menyamping. Ditemui wartawan seusai bertemu dengan KGPAA Mangkunagoro 10 di Pura Mangkunegaran Solo, Senin, tanggal 21 Maret tahun 2022, Gibran menampik potong rambut itu untuk buang sial. Ia mengaku hanya ingin merapikannya karena setelah 2 pekan isoman rambutnya sedikit panjang. potong rambut buat buang sial. Wah, Kemarin udah gondrong mau dipotong rambut. 2 minggu gondrong. Berat badannya sempat turun mas? Berat badan sempat turun? Turun dikit. Berapa kilo mas? Berapa? Turun dikit lah. Potongnya di mana mas? Potongnya di mana? Arep melu dah. Modelnya apa sih mas? Bilangnya model apa itu? Bilangnya betul. Bilangnya model apa itu? Enggak apa ya, dirapike wae Mas. Potongnya kapan mas kan keluarnya Sabtu sore? Minggu pagi gitu ya. Oh. Minggu pagi apa Sabtu mbok bar positif apa bar negatif terus langsung kok. Enggak buang sial mas potongnya? Buang sial. Enggak. Ben rapi. Tapi ya lah, 2 kerumunan ini. Apa kuwi? Tapi lumayan loh mas. Rambutnya udah agak rata lagi loh mas. Iya ya. 2 pekan gondrong kan? Jadi ya sehabis dinyatakan negatif COVID-19, hari Sabtu atau Minggu saya langsung potong rambut, katanya. Ihwal model potongan rambutnya, Gibran mengaku tidak punya permintaan khusus ke tukang cukur. Ia mengaku hanya minta agar tukang cukur merapikan rambutnya yang sudah panjang. Dirapike wae, enggak, ya ben rapi wae. Lah piye do kerumunan ngene, sindirnya kepada awak media disambut tawa insan media. Seperti diberitakan sebelumnya, Gibran yang terkonfirmasi positif COVID-19 pada Jumat, tanggal 4 Maret tahun 2022, baru dinyatakan sembuh dan negatif pada Sabtu, tanggal 19 Maret tahun 2022. Gibran butuh waktu 2 pekan untuk sembuh karena bersamaan dengan COVID-19 ia juga kena demam berdarah. Selama menjalani isoman, Gibran sampai 6 kali menjalani tes PCR. Saya 6 kali swab, positif terus. Sebelum Gusti Breju menengan, saya paginya swab. Sehari sebelumnya swab juga. Saya kan mau datang, tapi masih positif. Swab PCR dan antigen sama setiap hari ambil darah, ujarnya. Pengambilan darah untuk dites, menurut Gibran, lantaran dirinya juga sakit demam berdarah, DBD, ketika menjalani isoman. Tapi bapak dari 2 orang anak itu tidak tahu apakah dirinya terkena COVID-19 lebih dulu atau demam berdarah dulu. Yang pasti, Gibran mengatakan di keluarganya hanya dirinya yang positif COVID-19. Sudah semua sekeluarga mas? Apa? Sudah nggak positif semua? Cuma saya yang positif. Gibran merasakan gejala tidak enak badan dan batuk-batuk sehari atau pada hari ia menjalani tes PCR. Jumat, tanggal 4 Maret tahun 2022. Saat itu ia sendirian menuju Loji Gandrung. Saya ndak enaknya Kamis atau Jumat. Jadi jam 4.30 waktu Indonesia Barat tidak enak. Batuk-batuk, saya langsung ke loji nyetir mobil dewe, ungkapnya. Saya tuh nggak enaknya itu ini apa Kamis apa Jumat gitu. Jadi apa 4:30 pagi itu udah nggak enak, kok agak batuk-batuk. Saya langsung mari ke loji nyetir dewe terus kebetulan ada dokter yang piket di RSP terus
langsung swab aja terus positif. Pak Jokowi sempat swab juga nggak mas? Karena kan tanggal 28-nya sempat ketemu Udah aman semua kok, aman semua. Sebenarnya yang swab siapa aja? Semua aman semua. Sesampai di loji Gandrung, Gibran langsung meminta agar dirinya dites PCR kepada dokter. Dari hasil tes itu diketahui Gibran positif COVID-19 sehingga langsung menjalani isoman di loji Gandrung.